Bonjour, madame. Mademoiselle, s'il vous plaît. Mačči madame. Yektib ala lmektub. D'accord. Ini-yi-d, s'il vous plaît. Txedmeḍ déjà akkagi dans le domaine de tourisme, agence de voyage et tout? Tesɛiḍ l'expérience neɣ jamais? Xaṭi a madame, jamais. Jamais xedmeɣ akkagi l'agence de voyage neɣ ayen yeɛnan le tourisme. Mais xedmeɣ anda nniḍen quand même, ça va, sɛiɣ ciṭuḥ l'expérience. Ah, c'est bien. Anda akk i txedmeḍ déjà? Bon, xedmeɣ déjà di la supérette la première fois. Xedmeɣ 2 mois. Après ḥebseɣ. Dayen, ur yeɛǧib ara lḥal, rnu-yas lexlaṣ cwiya kan. I leɛnaya-m, 800 alef i ccher, dɣa yella wacu ara m-txedmeḍ? Yaxi nekk ilaq-iyi-kem d tameṭṭut, tfehmeḍ-iyi-d normalement. Safi, démissionner directement. 800 000 drus. Tura ddunit kullec ɣlay, tout est cher, teẓriḍ akk amek. Normalement, tu m'as comprise. Après, qelbeɣ-d, qelbeɣ-d, ufiɣ des pizzerias. Après, xedmeɣ diɣen ciṭuḥ. Mais je te cache pas a madame, d netta i yi-d-yestaxren. D amecḥaḥ, d amecḥaḥ. Ulac acu xedmeɣ. Setteɣ akkagi des fois ciṭuḥ n pizza. Normal, ttlaẓeɣ, Allah ɣaleb, nekk ḥemmleɣ ad ččeɣ, neɣ ma ula tfibliɣ. Après, ma d-iwjed akken uḥbuy n pizza, ruḥeɣ ad t-awiɣ i les clients. Setteɣ-d akkagi tlata, rebɛa tranchiyin deg ubrid. Après, ẓeḍ akka, aḥbuy-nni n pizza ur yettaweḍ ara ar ṭṭabya, ttawḍent snat tranchiyin. Mais normalement, c'est pas grave, d amellaẓu winna ur irebbeḥ ara. Yestaxer-iyi-d, wekkleɣ-as Rebbi ɣef ciṭuḥ n pizza. Umbeɛd, la troisième fois, ufiɣ-d ɣer dentiste. Akka, amek akka i s-qqaren tura, assistante neɣ ur ẓriɣ ara, l'essentiel sekcameɣ lɣaci. Ad markiɣ lɣaci, après sekcameɣ yiwen yiwen. Akka, yeɛǧeb-iyi lḥal, malgré teɛdeb cwiya lxedma, meɛna ṭṭaxreɣ. Dayen, ameddakel-iw yettasem, il est jaloux. Tkeččmen-d akk lɣaci, les jeunes ttwayin-iyi, akka Allah ibarek, ṣṣifa sɛiɣ, ḥemdullah. Après bɣiɣ ad xedmeɣ les problèmes yid-s akked umeddakel-iw. Dɣa dayen, ṭṭaxreɣ-d, nniɣ-as au moins argaz. Axaṭer, entre nous, ḥaca wagi i d-iqqimen. Ulac akk, negren yergazen. Safi, ckunṭreɣ deg-s, lseqeɣ deg-s am tselluft. Au moins nezweǧ. Ok, ok. Dayen, dayen, fehmeɣ, fehmeɣ. À part akk wigi, acu tessneḍ ad txedmeḍ? Acu n leḥwayeǧ nniḍen i tessneḍ akk ad txedmeḍ? Acu ssneɣ ad xedmeɣ, à part akk wigi? Acu? Aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i ssneɣ quand même. Ssneɣ ad selḥuɣ Facebook. Ah, daxel i kem-sɛerqeɣ, ssneɣ kullec. Ssneɣ ad publiyiɣ, ad fetḥeɣ le groupe, les pages, ad kittiɣ, ad blokiɣ. D'ailleurs, aṭas i blokiɣ. Dérangen-iyi, Allah ɣaleb. Ssneɣ Instagram, ad xedmeɣ la story di Instagram. En direct. Ssneɣ Twitter, Snapchat. Snapchat-agi tura, fiḥel lehdur. Ssneɣ akk wigi. Les réseaux sociaux-agi, je suis génie. Mi dagi a mademoiselle, c'est une agence de voyage. Donc, ttruḥun-d lɣaci un peu partout. Donc, ilaq ad tissineḍ au moins rebɛa les langues étrangères, quatre langues étrangères. Les langues étrangères, ça va. Normal, ttsellikiɣ-tt, mačči d ayen yuɛren akkagi. Yernu yella Google Traducteur, safi, normal. Tzemreḍ ad tɛiwneḍ iman-im. En plus de ça, ttwaliɣ akk les films, deg ma d-kkreɣ ɣer la télé. La ccɣel amek. Safi, ttwaliɣ MBC 3, MBC 4, MBC Bollywood, Zee Aflam. Heddreɣ tahendit. Wallah. Kyun s thendit lmeɛna-s acuɣer. Kya lmeɛna-s d acu. Namaste, lmeɛna-s bonjour, ɛeslama. Pyaar karna ho, pyaar karna ho leḥmala. Ẓran nutni ḥaca leḥmala, zzwaǧ. Ihendiyen i yesseḍsayen. Ssneɣ Shah Rukh Khan, Ferfur Khan. Normal xaṭi. Ssneɣ l'anglais. Good morning. Hello, how are you? How are you today? Normal. Bye bye, goodbye. Dagi kan ara ḥwaǧeɣ, madame, dagi di l'agence de voyage, yeɛni ad qeṣṣreɣ, qeṣṣreɣ yid-sen. Ad sen-iniɣ kan ɛeslama, azul, ad markiɣ ad ruḥen, neɣ ala? Français. Ah, tarumit. Cerveaux. Tarumit, ad s-tesɛerqeɣ i Molière. Ad t-yerḥem Rebbi, ad t-iḍegger Rebbi s lxir, d mmi-s n tfamilt. Safi, ne t'inquiète pas. D'accord a mademoiselle. Ruḥ ad truḥeḍ tura s axxam, ad m-id-nsiwel ncallah. Mi yella ixeddim ad m-d-nsiwel. Yah, ay tsiwim a madame, ad bduɣ lxedma. I lexlaṣ txelliṣem bien. Ah, désolé, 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 asmi ara bduɣ ncallah, ncallah. Ɣur-m ihi siwel-iyi-d, neɣ? Tura ma ur tesɛiḍ ara les unités, bip-iyi kan ad m-d-ɛiwdeɣ. Terḍa-yaɣ-d gratuit ar Ooredoo, ad m-d-ɛiwdeɣ din, bip-in kan. Ṣaḥḥit a madame, bye bye.